Дорооболоруҥ, билигин кэмҥэ киһи бу уларыйа турар уопсастыбаҕа биир идэнэн хааччахтаммакка, эбии кууруһу, үөрэҕи ааһан, билиитин хаҥата, үөрүйэҕин тупсара туруон сөп. Онон онтон күннэтэ исписэлиис үксээн иһэр. Маннык өҥөнү Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн ОПИН диэн эбии үөрэхтээһин института оҥорор. Бу институтка сылга ортотунан 3 тыһыынчаттан тахса киһи идэтин таһымын үрдэтэр эбэтэр саҥа идэни баһылыыр. Эбии үөрэхтээһин кыһатыгар ханнык хайысханан билиини ылыахха сөбүй уонна маныаха туох ирдэбил баарый? Бу туһунан биһиэхэ бүгүн бу институт маркетиҥҥа үлэһиттэрэ Анатолий Васильев уонна Алексей Калашников кэпсиэхтэрэ. Анатолий Алексей дорооболорум. Түгүннэн. Бу институт хас сыллаахтан сыллаахтан үлэлиири, туох сыаллаах-соруктаах буоларый? Бастаан бу институт институт непрерывного профессионального образования диэн этэ. Кини улаана 2010 сыллаахха тэриллибитэ. Уонна уллаҕына 2021 сыллаахха үлэлээбитэ. Онтон буллаана реорганизация буолбута. Ол реорганизация буолбутугар буллаана Институт развития профессиональных компетенций и квалификации диэн буолбута. Манна тун ханнык үөрэхтэр баалларый, киирии условията уонна төһө өр салҕанарый? Институт главный сыала диэн, блин, билэрбит курдук, не только в нашей республике, да, он Россия в основном кадровый отток, кадровый кризис вопроһа улаханнык туруллан турар. Ону биһи институт былаана эбии дьоннору үөрэхтээн, этэргэ билиилэрин халыҥатан ити кризистан тахааҥҥа көмөлөһөр дии саныыбын. Главный сылбы планатон этэргэ дылы билиҥҥи үйэҕэ киһи биир идеяны баһылаан баран сылдьыахтаах диэн саныыбын. Саныыбын булудан Институт оннук тугу тутуһар. Институт уопсайынан конкурентоспособный диэн нуччалыы эттэхинэ, нуччалыы тылынан эттэхинэ. Хас да идеяны баһылыктаах киһи холобура примерда билигин билиҥҥи оҕолорго Холобура, логопед наһаа наадалаах дии. Хас биирдии оскуола логопедка наһаа наадыйар дии, холобура. Логопед тиийбэт, ону булаана психологтар, соответственно, хамнастара наһаа кыракый. Психолог дополнительно логопедка үөрэнэн, холобура, биһиэхэ да үөрэнэн баран час ылан логопедка. Ол олуһун үчүгэй буолар оскуолаҕа оҕолорго, төрөппүттэргэ, уонна психологка бэйэтигэр, соответственно. Онтон в среднем курстарбыт буоллаҕына иккиттэн алта ыйгылы буолаллар. Бухгалтерский учет и аудит диэн бар, логопедия бар, воспитатель бар, техническийттан булаана сметное дело в строительстве бар, онно теплогазоснабжение, онно вентиляция диэн. Онтон буллаҕына госслужба өттүгэр үлэлии киирэргэ туох курдук ирдэнэллэр. А то госслужбаҕа именно үөрэнэн киирбэтэ быта дьоннор. Холобура, атын хайысхалаах киһи эмиэ госслужбаҕа киирэн сөп, бэйэтэ компетенциялаах буллаҕына да. Кынан баран кинилэр биһиэхэ биһиэхэ соответственно атын үөрэхтэргэ холобура переподготовка аахтара наада. Государственное муниципальное управление диэн, ол биһиэхэ баар юриспруденция диэн уонна Также директордар эмиэ ааһыктаахтар руководитель образовательной организации диэн холобура салайар үлэҕэ сылдьар салайааччы эбии компетенциялаах буолтаах, эбии үөрэхтээх буолтаах инник. Анатолий манна киирии условията хайдаҕый? Бу киһи сааһа хас буолуохтааҕый? Онно холобура бу хайаан да балаҕан ыйыгар туттарсабын дуо эбэтэр дьыл кэмиттэн тутулуга суохту? Дьыл кэмиттэн тутулуга суох. Ол эбэтэр былаана биһиэхэ били онлайн курсы диэннэр киһи киирэр уонна оллаана били уже платформа бар. Ол платформаҕа киирэн регистрацияланан төлөөн иһин баран уже бэйэтэ же үөрэнэр. Ол кэнниттэн итоговая аттестация диэн буолар. Онно ол аттестацияны ааста даҕаны уже дипломун ылар диэбит курдук. Ол эрэн туох диэн бар. Били киһи биһи буллаана именно уже орто эбэтэр буллаана үрдүк үөрэҕи бүтэрбит дипломнаах буолуохтаах. Туоһу маннык туохтаах. Эбэтэр баан студент туоһу сурук аҕалыан наада о том, что он учится ей курдук. Уонна улаана маннык ограничение суох. Онтон бу үөрэх болдьоҕо идэтиттэн көрөн да, холобура ол 2 ыйтан 6 ыйга диэри уһуон сөп диэтигитти. Бу туохтан тутулуктааҕый? Бу улаана уже били преподавательдартан тутулуктаах. Уонна улаана учебная программаттан. Эти учебная программа улаана туохтан аттарар хороҕор били по ГОСТу, били урукку требованиялар имбалдар буллаҕа дии. Ол уже били эрдэттэн оҥоһуллубут ГОСТ программатынан жол үөрэх программата оҥоһуллар. Ол онтон тутулуктаах. Холобура ыарахан эти логопед холобура ыарахан була дии. Кинилэр кинилэрэ алтый булар холобура үөрэнэннэрэ. Онтон ханнык Эти академическай чаастарыттан тутулуктаах. Хас учебная программа онно уже биһи разработчиктарбыт оҥорбуттара. Оннотон утверждайдан холобура ити сроктара оннук. Ну, онлайн диэн арахсар, онлайн түргэнник аһалар холобура. Бу үлэҕэ киирэн эрэбин, холобура миэхэ государство муниципальное управление надо онлайн. Оны түргэнник аһалар. Онно очно-заочно диэн бар. С преподавателем олох с нуля үөрэтэллэр холобура. С нуля, вот а, да я, диэкудук. Барытын, соответственно, весь учебный период көмөлөһөн хайан бүтүттэрэлэр. Очоҕуна икки ньыма бар. Онлайн уонна кэлэн олорон эрэн үөрэнии диэн да? Очно, заочно диэн дистанционно. Преподавателлээх, ну, через онлайн-платформу Zoom или Очо онлайн эрэ үөрэнэбин. Онлайн эрэ. Тыл билиҥҥи кэмҥэ оннук. Аа, билиҥҥи кэмҥэ оннук. Бу быдан табыгастаах ньыма диэҥҥитэ оннук хайаатыгыттан. Холобура, эти онлайн үөрэтэрбит плана туһалаҕа диэн улуус дьоҥҥо улуус дьоно эмиэ үлэлии сылдьаннар киэһэлик кэлэннэр эбии үөрэҕи ылыахтарын сөп. Холобура, манна кэлэн олоруохха наада, аймах кэпсэтиэххэ наада, дьиэ булуохха наада. Ол иһин онлайн аһалар быдан табыгастаах. Переподготовка диэн бар, онно повышение квалификации диэн эмиэ бар биһиэхэ. Холобура, биһиэхэ в основном учителлар аһаллар, госслужащийлар аһаллар, профилактика терроризма инни курдук курстары холобура. Хас бидди киһи билиэхтээх, хас бидди учитель первая доврачебная помощь диэни билиэхтээх инни курдук. Инни курстары аһаллар. Отон ити для карьеры онно инни курстар ирденеллер. Орох дьоҥҥо онно уопсайынан онтон туохха эмиэ үчүгэй буолла дии хамнас үрдүүрүгэр соответственно Баар холобур салайар үлэҕэ баҕарарым буолуо дии. Онтон бир кимнээх үөрэтэллэри эйиэхэ бу маннык куруук үлэлиир преподтардаахыт дуу, эбэтэр кимнээҕэр университет преподавателлэрин ыҥыраҕыт дуу, бу хайдах быһыылаахтык барарый? Университет университет бэйэтин преподавателлэрэ бааллар. Ол таһынан били приглашенные лектора диэн эмиэ баар буолаллар. ТГУ, били Томский государственный университет инде курдук. Уонна ол олор холобур записьтыыллар, эбэтэр буллаан кинилэргэ совместная программа бар эбит буллаҕына ол программалары оҥороммут записьтаан, кэпсэтэн, группа оҥостоон инде курдук. Үлэн в основном оннук ааһар. Дьон былааны үксүн туох тиһаныр били уһун байты үөрэниэхпит, эбэтэр былааны били ыарахан баһыаналаах, тотоҕон оннук хайыллар инде курдук. А так оннук буолбатах биһиэхэ биһиэхэ ол эппипи курдук уже 2-3 эбэтэр 6 ыйар киһи үөрэнэр. Уонна уллаҕына хаамай үчүгэйэ диэн биһи холобур киһи төлүүр дии. Ол төлүүбүтүгэр буллаҕына үс күн аҥардаан төлүөн сөп, эбэтэр буллаҕына били по индивидуальному диye курдук кэпсэтэн били үчүгэй баайы утары барабыт. Онно скидкалаан корпоративный скидка эмиэ балар. Бу манна үөрэнэргэ сыаната хаһый? Онтон биһиэхэ средний чек бүтүт тыынча буолар, би скидкалар көрүллэллэр. Корпоративный скидкалар бааллар, индивидуальный скидкалар студенттарга бааллар. Холобура, СВО семьятыгар скидка бар, онно инвалидностаах, многодетныйдарга, туох бар хайысха барытыгар көрүллэр скидкалар. Оннотон эти Анатолий Ситрик онно дьон тохтон куттанар именно онлайн онлайнтан албыннаттарым диэн хайым диэн мин көрөрбүнэн куттаналлар. Анна ти тохтон быһылаах аныгы үйэ олорот бары маннык поток була сылдьыта дио блогердар бары курс ытылыыллар как зарабатывать миллион оннук маннык дьоннор албыннаттаран аай ити олох бас буолан хаалбыт быһылаах Билиҥҥэ диэри тонолга алҕас Онто биһине государственный стандарт туох булла ди диплом булла ди диплом онлайн курс ааһылар ону булаҕына ити арааны ютубка даҕаны скиллбокс оннук маннык иннинэ баалар ди эти дьон төбөтөр халан хабыдана бу тоҕотоох албынтараан миэһэбин диэ курдук халан халбыт а так көмөтө элбэх булла ди үөрэммит дьоммут үлэлииллэр үлэлии дьаллар ыйыллар барытыгар ылыллар була ол удостоверение даҕаны диплом даҕаны үлэ миэстэтигэр сөп түбэһэр госстандартаах туох диплом или либо удостоверение о повышении квалификации вот барыта фиксируется була Ага. Сөп. Онтон дьэ бу сыллата син биир институт сайдан иһэрдии, онуоха былырыын бу цифровой кафедра диэн баар буолбут. Национальный проекттар итинэн өссө Ханнык хайысхалар баар буоллуларый? Эппикки курдук цифровой кафедра баар буолбута. Итиннэ буллаҕына былырыын 500 оҕо бүтэрбитэ. Цифровой кафедранан цифровой кафедра диэн в рамках национального проекта «Приоритет 2030» оҥоһуллубута. Онно улаана именно били цифровой маннык бу блин век цифровизации ыллаа дии. Онно улаана инникке били IT компетенциялаах киһи аҕыйах диэн били эрдэ ыал турбута. Уонна ол ол ыалы иһитиһээри именно инник компетенциялары үөрэтээри именно инник бу программа буолбута уопсайынан. Учуталларга инник разработчиктар үөрэх разработчиктар буолуохтарын хөп, сайт разработчиктар буолуохтарын хөп. Эби бу Аха, холобура суфу үөрэнэ жук булун бутата бар тохтабыт ти. Суфу үөрэнпит Moodle диэн бар ди. Холобура инне учутал оскола учутала. Оннук Moodle бэйэтэ оҥорон хөп. Бүгүн бу тесты аһаат инник разработчик онлайн үөрэҕи бэйэтэ оҥорон биэриэн сөп. Бэйэтэ оҥорон биэриэн сөп. Эти олох олох үчүй. Эти онна босхо. А, цифровой кафедра Цифровой кафедра босхо. Нэһилиэнньэ барар аҥатыгар босхо да? Ол СУФУга үөрэнэ сылдьар студеннарга именно. Уонна билиҥҥи бу как раз пандемия кэнниттэн инники көстүлэр аҕай дии. Барыта электроннай форматтаах, дистанционнай үөрэхтэр тэриллэллэр, онуоха оттон олус туһалаах идэ буолуон сөп эбит дии. Онно туһалааҕа диэн кыһыммыт наһаа уһун дии. Онно кыһын оҕолор үөрэммэттэр ди. Бүгүн оскуола кэмҥэ наада. Үөрэнэ кэбэккит хайака. Ону минуя это можно онлайн обучить. Программаттан ылыбакка. Либо карантин, мен хаббахти, сас түтүгэр ханыгра класс карантин баралар, ну дистанционно үөрэнинere программаттан тейбекке. Учителга да куһаан буолбут, оҕолорго дааны тохтороттон ылаабат бу. Холобура, неделя устата үөрэммэтэҕинэ ынырыга хаалар. Класс. Ол онтон тахпаккына холобура эми эти компетенции эми обуктак булла Автоматизация своих вот кто тимлары заданияларын, ага, заданияларын процесса обучения. Ага, процесса обучения. Холобура бүгүн маны ааҕыт тесты либо бу слайды көрөрүн диэн. Демография национальный проегынан биһиэхэ улаана содействие занятости диэн программанан буллаана эмиэ үөрэхтэр бааллар. Ол эбэтэр буллаана били үлэтэ суох дьоннор эбии кэлэн биһиэхэ үөрэниэхтэрин сөп. Били хаҥа специальность ылан, үлэ булан диэби курдук. Вот. Манна кимнээх хапсыахтарын хөбүй? Инне улаана именно Алексей, прошу вас. Бу содействие занятости холобура эдриелер үөрэнниэхтэрин хөп, люди предпенсионного возраста үөрэнниэхтэрин хөп, үлэлэригэр үлэтэ суох сылдьар эдэр ыччаттар үөрэнниэхтэрин хөп до 35 лет. Хөп, онно биһиэхэ эрэ буолбатах, биһиэхэ эрэ үөрэнниэхтэрин любой факультетка, институтка эмиэ үөрэнниэхтэрин сөп. Эмиэ бу дополнительный профессиональный тугунан образованием именно дополнен. Бу харчылаах. Да, содействие занятости. Босхо, босхо. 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 Наһаа үчүгэй. Инне хас хайысха баарый холобура? Ити ити улаан совместно били тугут тоҥороллор труд всем диэн бар дии. Ол олору кытта кинилэр былаан холобур статус безработного диye курдук да ыллылар. Уонна улаана биһиэхэ кэлэн холобур заявка быраҕаллар. Биһи кинилэри үөрэтэбит логопедия да допустим. Уонна улаана кини ол уже логопедияны бүтэрдэ даҕаны труд всем холобур кинне киниэхэ үлэ булан биэрэр диэбит курдук. Уонна ол уже үлэ булан биэрдэҕинэ кини били уже бэйэтин специальноһын үлээн киирэн барар. Очон хачу эбитти холобура бу кыттыһаннар үөрэттэрэллэр өссө үлэ булан биэрэллэр. Этинэн взаимодействие барда. Көмөнө сүһүү бэйэ-бэйэлэригэр. Үөрэтэбит, кинилэр биһи холобура биһи үөрэтэбит, кинилэргэ дьоннор наадалар, кадрдар хаҥа. Онно ол дьоннор үлэлэтин ааҕылыылар харасы. Сөп. Бу группаҕа хас киһи талылларый? Нацпроегына? Ох, уопсайынан. Бир үөрэнэр группаҕа. Холобура хас хас киһи наборданарый? Биһи уллаана потогунан араартыыбыт. Бастатан туран, уонна уллаана в среднем группаҕа 15 эбэтэр олох элбээбитэ чөһүлбэччэ киһи буолар. Холобура табыгастаах оҕус эбит эмиэ элбэх баҕайы киһи буолла били. Аха, били. Наһаа кэтэһиллээх им буолбат. Союз пенсионеров диэн бар. Биһигиннэри кытта уллаҕына эмиэ инник биир үөрэтии программата диэн буолар буллаа дии. Ол оннук программалаахпыт именно по компьютерной грамотности диэн. Ол эбэтэр булла били хаастаах дьоннор били омуннан Компьютеры баһылыырга. Госуслуги, Сбербанк онлайн, ин чааһыгар били хайылы ыарахаталлар. Ол ыарахатар түгэннэригэр биһиэхэ кэлэн онну заявка быраҕаллар. Онно уллаана биһи кинилэри именно группа оҥороммут очно үөрэтэбит. Очно. Именно бэйэлэрэ кэлэн үөрэнэллэр. Доктор. Көрдөрөн, кэпсээн, били албыннатар ин түгэн наһаа элбэх буолааччы дии. Ону маны спамнар, типа манна хаччытыытын, оннук манны ити ити именно нюанстары барытын кэпсээн. Дьэ, Анатолий Алексей хата үгүс киһин тириэргээбитэ буолуо дии саныыбын. Ханна бу докумуоннарбын ханнык аадырыска ханна аҕаламмын биэрэбиний? Антон биһи КФН-га барбыт, Кулаковского 48, пятый этаж, 532 кабинет донор барбыт. Ону очно туттарабын. Онтон электронно ханна ыытар? Электронно сайтаахпыт dpo.slufu.ru диэн. Ол онно буллаҕына ол сайт нөҥүө бэри курсу талан уже заявка бырайык хойуп. Эбэтэр буллаҕына ол туохха даҕаны, сайтка даҕаны уонна били double гис диэн бар дии. Ол онно эмиэ бар WhatsApp WhatsApp ссылката. Ол ссылканан уже биһиэхэ таҕыстахтарына биһи хайдах баар онлайн даҕаны бэйэтэ да кэлэн кэпсэтэн заявка биэриэн сөп. Ончутугар ол кэнниттэн мин бу этиим төһө өр көрүллэрий уонна бу собеседованиеҕа кэлэбин да? Олор биэрбит киһи. Биэрбит киһи буллаана Биэрбит киһи бастатан туран биэрбит киһи буллаана тугун документын көрөбүт. Дипломнаах буолуохтаах. Орто үөрэх, либо отон үрдүк үөрэх. Оннотон төлөбүр. Төлөөтө үөрэнэр диэн. Төлөөтө үөрэнэр. Уже. Ол эһи заявление хуруйааккытын кытта харазы уллаҕына куратор таххар эһиэхэ. Куратор таххар уонна уже били группа оҥорор. Уонна ол группаҕа уже ырытааһын, хаһан занятиелар хаҕаналларын, били набор буолан бүтүөр дылы, холобур эн бастакы биэрэһин да, ону уон бэһис киһи кэлэр дылы кэтэһэҕин диэбит. Ону именно били олох хэтте күнүнэн хаҕаланны энньэн хатаан эппэххин. Күүтэбин буллаҕане группам туолуор диэри. Наһаа баачы туох. Эти очно заочныга. Онтон онлайнга дөмкүмүнгүтү холобура биэрдигит дипломгуту көрдүбүт, орто үөрэх киинэ бар или үрдүк үөрэх киинэ бар, онтон соответственно төлөтүгүт, кураторгын тохутун биэрдибит данныйдаргытын, онно приказ о зачислении уже тахар. Ону уже вернее кими да кэспекит онлайнга. Бэт уже через платформу буду уже ахырын Олус үчүгэй. Так, онтон дьэ инники былааҥҥыт институт. Холобура институт сыала да. Ата хайда хайдан иһэр да. Биһиэхэ разработчиктар бааллар. Күнтэн күн хылтан хыл атын тохтар үөрэхтэр, атын повышение квалификации тохтар постоянно айылла тураллар. Постоянно. Кемирде билинен баран иһэр буллаҕа дии. Ага. Госзаказ булан хөп холобура. Либо бэйэбит разработчиктарбыт бу идэ наада бит диэннэ бэйэлэрэ оҥоруктун өп оннук Бу холобура очоҕуна үлэ рыногын үөрэтэн көрөннөр онтон тахсара буолуо дии ол түмүгүнэн. Ол түмүгүнэн. Статистика көрдөрөрүнэн ханнык хайысхаҕа ордук дьон үөрэнэри, ханнык хайысха быдан востребованный? В основном биһиэхэ государственное муниципальное управление үксүн үөрэнэллэр уонна ол бухгалтерский учет анализ и аудит диэн баар Уонна буллаҕына воспитатель воспитатель билим бар да? Воспитатель билим бар. Самый востребованныйдар логопедия, онна сметное дело строительства. Самый востребованныйдар. Бастакы курс үөрэнэр дии холобура. Кэллэ мин холобура государственное муниципальное управление үөрэнихпин баҕарабын диир. Кунун манан кини диплома хоқ киевала дии. Кини булаана справка аҕалар с места учебы, онно булаана бес сыл кэтэһэр. Хаһан бу үөрэҕин бүтэрдээнэ бии дипломутун ылар. Соответственно, иккис дипломун. Холобура, үгүс студент иһиниги билбэт. Бу биһи маннык эбии үөрэх баарын. Ону биһи тирийдиэх билим баарыт. Кэлэн үөрэнии. Кэлин үөрэнин, хайан. Наһаа үчүгэй эбит дии. Онно биир үчүгэй тэбинэ. Ити цифровой кафедра диэн баар буолбутун кэннэ дьэ бу студенттар билэн эрэллэр. Ити босхол. Туох диэн баар дии. Били ити атын курстар бааллар бу холобур скиллбокс индиэннэр. Итилэр быллаана хорохторо тухтар дии. Диплом биэрбэттэр. Биһи ылла холобур дьиҥэр диплом государственного образца биэрэбит ба. Онно холобур ол скиллбокска ин баар дьоннор хороҕор киһи билбэт дьонноро били лекция аҕаллар диэбит оннунан эттэхэ. Типа били ютубка олорор дьоннор ин диэбит. Ото буолуох үөҕэн ин эппэппин, но олонду дьоннор бааллар. Аны уллаана кинилэр били докторанар күүстээх дии. Маркетинг диэбит курдук. Олох жестко хайы тураллар, хайы тураллар, хайы тураллар. Өлүһэн былааны киһи хайдар оннук ментально диэхэ да уже типа киһи курс да курс, курс да курс диэн истэр истэр онно киһи угааҕа айаалар быһалаах. Ылайаалар диэбит курдук. А так была биһиэхэ холобур үһүрдээх улахан профессионаллар үлэлииллэр былаа дии. Доктора наук, кандидаты наук диэбит курдук. Өлүһэн дьиҥэр ынырык үчүгэй качестволаах үлэ бара турар диэн этиэх маарым холобур. Сөп, Анатолий Алексеевич бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Махтал.